2025年第12條，好耐冇拍片啦。咁咧，我哋睇下先。而家就有兩隻 acid 啦，咁你見到一個叫 hydrochloric acid，一個叫 ephenoic acid 啦。咁你會見到佢哋嘅 volume 一樣啦 ，molarity 一樣。咁但係咧，佢哋唯一分別係咩啊？有冇人答到啊？一個係 strong acid，一個咧就係 weak acid 咯。呢個就係佢哋嘅分別啦。咁 strong acid 咧，佢會點㗎？佢會 completely ionize 嘅，完全地離子化。即係咩意思啊？即係所有你當99% 嘅 HCl molecule 咧，都會咧變晒做 ion， 變晒做 hydrogen ion 同埋 chloride ion。而 weak acid 嘅 definition 就係 partially ionized to form ions。咁即係代表咧，唔係所有嘅 ephenoic acid molecule 都會變晒做 H 正，同埋咧呢個 ephenoate ion 嘅，唔係所有。即係你當咧呢個99% ionize 咗，呢個可能得10% 嘅啫。即係100粒嘅 ephenoic acid molecule，淨係得10粒會變咗做 hydrogen ion 同埋 ephenoate ion。咁對我哋計下面嘅題目有咩影響啊？好啦 ，A 就話X 就有高啲嘅 pH 定 Y。咁我哋就諗翻咯 ，pH 咧有條式嘅，等於負落 hydrogen ion 嘅 concentration。咦？咁我哋咪睇下咯，對比下邊個嘅 hydrogen ion 應該多啲㗎？冇錯啦。咁咧應該就係咧呢個會多過呢個嘅，即係 compare 嚟講，因為上面 completely ionized， 咁一定比較多 H 正。咁呢一個 partially ionized， 所以比較少 H 正咯。好啦，咁如果越多 H 正會點啊？越多 H 正，咁你 log 出嚟嘅數字就越大，但係你前面有個負喎，所以咧就會越細嘅。咁你自己可以即係對比下啦。譬如話我作嘅啫 HCl 負落100咁樣，但係咧 CH3COOH 嘅 H 正數量可能得1咁樣。咁你咪對比下咯，邊個 pH 高啲啊？咁應該係 Y 嘅，應該係調翻轉咗嘅。好啦，咁跟住咧，Part B 就話 X and Y have the same electrical conductivity。咁你需要知道啦，通電嘅程度其實在乎於咧 mobile ion 嘅數量嘅。如果 mobile ion 越多咧，咁佢通電嘅能力就越高啦。咁我哋睇下先，邊個多啲 mobile ion 啊？上面 completely ionized 咁咪多啲 ions 咯。下面呢度 partially ionized 咁咪少啲 ion 咯。咁所以就應該係不同嘅different electrical conductivity。A、B 都錯。C 咯喎 ，reaction of X with excess 嘅 magnesium release same amount of heat。呢度咧就有啲聯繫到enthalpy 啦。到底係咪咧？係咪 release 嘅 heat 係會一樣咧？咁我哋諗下先。X 同 Y 咧都係 acid 嚟嘅。如果佢哋同 magnesium 做反應咧，就會係 release heat 啦，係 exothermic 嘅 process 啦。delta H 咧係細過0嘅。咁係咪代表佢哋一樣嘅 heat 咧？就唔係嘅。我哋 heat 咧就要諗下，因為咧 ephenoic acid 咧佢係 weak acid 啦。當佢 ionize 嘅時候，好啦，呢條式佢 ionize 嘅時候咧，原來佢個 delta H 咧係大過0嘅喎，即係代表佢需要能量吸收，佢要吸 energy 先至可以做到向右 ionize 嘅過程嘅。係啦，所以咧
佢哋咧理應係放一樣嘅 heat 嘅，即係大家都兩個反應咧，呢一度兩個反應咧都係大概啦-57.1 kilojoule per mole 嘅，即係 release 嘅 heat 個 enthalpy。咁但係咧喺呢一個 ionization 嘅過程咧，就吸咗一啲 energy， 就導致咧Y 同 magnesium release 嘅 heat 咧就會比起 X 同 magnesium 嘅 heat 咧就少咗啦。咁所以咧C 咧都係錯嘅。咁最尾 dot 啦 ，dot 一定啱㗎啦。咁點解咧？佢話 complete neutralization 咧 of X 同 Y 咧都係需要同樣份量嘅 sodium hydroxide。咁我哋就需要知道 neutralization 點樣先至可以做到 complete 咧？就係 acid 嘅 number of mole 要等同於 alkali 嘅 number of mole， 咁你就能夠完全地中和啦。咁我哋睇下先，mole 點樣計㗎？mole 咧原來就係 molarity 乘 volume 咯，係咪？咁我哋睇下先，咦佢 molarity 同 volume 咧，咦一樣嘅喎。咁兩個 acid 嘅 mole 都係一樣嘅喎。咁所以佢哋就需要咧 alkali 嘅 mole 咧都會係一樣啦。咁所以答案就係 dot 啦。